Bonjour, chers internautes, nous retrouvons à la plage Mont Choisy. Donc, comment je te connais, il y a une tradition pour tout le monde mauricien, célébrer Nouvel An à la plage en famille. Donc, comment je trouve, il y a milliers de Mauriciens et aussi de touristes présents à la plage Mont Choisy en ce 2 janvier 2024, malgré qu'il y ait la pluie, malgré qu'il y ait aussi un avis de faute pluie, man Mauriciens, pas de fin déroge à cette tradition. Nombreux d'entre eux peuvent enjoy, donc, man enfants, man vieux, man grandes personnes, c'est un moment en famille privilégié pour commencer l'année d'une façon bon. Donc, je souhaite tous les internautes qui suivent nous au cours de l'année, qui encore peuvent suivre nous, une bonne et heureuse année 2024. Merci. Le vivant tranquille avec la famille, les enfants. Bon, une certaine mortalité, mais quand même, ça nous passe, nous continuons notre tradition le 2 janvier. Même la pluie, vous pouvez rester. Même, enfin, la pluie gâte un petit peu le festin là, mais sinon, ça nous bien passé. Depuis le matin, nous là, nous, au lieu, nous parlons un petit peu plus tôt, mais là, un peu plus bonheur que les enfants. Mais top. Les deux, demain, nous reprend. Pour aujourd'hui, bien passé. Mont Choisy, on apprend qui pour la pluie avait dans les noms avait perdu dans Maurice, mais quand on Mont Choisy, tout extra l'ambiance. Il y a la pluie pour moi, pas facile de gagner parce que quand on vient nous tournons amusant. On était avec nos parapluies tout là, nous tous avec nos parapluies là, nous pouvons assiser, nous boire nos tickets, le tibadja, tout le samoucha tout là, et vraiment belle l'ambiance, nous nous happy. Comme que ça quand du monde, tout le monde vient pour amuser, et ben gros la pluie, il y a une petite pluie amusant. Et vraiment, mon redire, il y a une comme ça là, c'est une la place, moi, mon choisi, moi, on trouve, ouais, plein, les pots, des nets, avec ban naziens, ban piquet, à mon choisi, super l'année. On aime bien commencer l'année là. New Year's we've spent at Flick and Flack watching all the fireworks. We decided to come down to Trebiche and Mont Choisy. We find it very cool. It's a bit rainy today, but the rain is good. It's not that cold. Water is beautiful and the sports is awesome. We're enjoying our time in Mauritius. It's an awesome country, friendly people. We love it. Là, nous vais amuser avec la pluie un peu là. On a un plan de grillade aujourd'hui, mais même quand la pluie tombe, nous continuons à rester là. Parce qu'à nous là. Et bah, j'ai quand même machine déroulée là.